Kithikiro ni kiujurite nturene ya Rwiri rwa Riera nyuma ya ntu murume wa ukuru bwa gatigati kwithukirwa na gutigwa na banja cia mwiri aanite kwawe nja ugoro bwa gukira narua nyuma yawe kuuma ngugine. Kuringana na akari baria bamwonoketie nyuma ya kumwithiria barabarene ya Giriki, ni ati kwombika ntu murume uju aithukiri kuumania na ugwati mbaru bwawe bunene kiri MCA wa kagita gaka, niwe Peter Mutuma Kalembe. Akari baba baria bakujuri ni muthuro juu munene nandi ni boritie rwang'i rwa borithi nthikiri gutonyera kureta werune enyangia baba kenda sheria ijukia mukondo jwayo. Mawira Kirigia ari na riboti iji ya kithikiro. Kieba gikinene ni gitambite ntuura ya Kanthungu wandini ya Rwiri rwa Rera gicigone kia Buuri, na buu ni nyuma ya muthaka umwe wa ukuru bwa gatigati gutirimana na gikundi gia antu batikumenyekana utuku bwa gukira narua. Antu baria bamwete mpuro ya katheti na nyanje na kumutiga na ngurari inene atikwimenya, o amwe na kinya gukuka maigo jawe, gintu kiria agwetete na kuuga kiumene na murungamo jwawe jwa gisiasa, na aria atwire we ari mugwati mbaru wa MCA wa Rwiri rwa Rera jwe Peter Mutuma Kalembe. Na ntuku ya mucujo ndarikana kwi muthaka twacitanitie nwe tukirugajaga ntuku ya mucujo bebinga kura cia Mheshimiwa Kalembe, bambira bakambonia. Nandi ni egoro iu barambandikio bamugire umbonie uu kama. Bambura na bambira kura tukaringa, bukaringa uria tukwenda ti uria bukwenda. Ni gintu kiria gikujiri ni aturi nteere iu, bario baria baronokirie muthaka uu na kumugia cibitarine, bakimeneria wonthe uria umba kwithirwa ari nyuma ya ikarika riu. Ndirarugurira mwari arwiro, ndeeja ndamutirima agwitera, na aramamia. Ndacoka ndamatukaga kwao ndeta mwekuru owe. Uni ngu condemn this heinous act iria ikarikite ntuura yetu ya Kanthungu. Kendo kiu atithithitie bwega, nontu narua i Mutuma, ruuju uni na ruuju anybody else. Atithithitie bwega, na inkuuria thirikari ithithie uchunguzi bwa haraka. Ndemerwe inya gwita ngugine, ndita ngugi ya matatu, ndikwigua na uuri ni amba, na ndikwija ndona aria baramukindirite, kwi iiga riria araringirwa nario riri aria. Gukari uju, akari ni barombete kwa ukari bwa kung'ana kagitene gaka ga siasa, na aria bameneretie anasiasa baria bagutumira antu bubui na kureta gasagasa na kuuraga antu bangi jontu bwa murungamo jwao, bakiboria gucwaa thingati na njira ingi, indi ti gucukumira antu kiri bo na njira iu ya gwikira uturo bwa akari ugwatine. Kuria batu twe antu ba Kanthungu twegwe security, nontu au twakinya ni igwita wanja kwanja, kana either tukanirie mathara ita either way. Na maana ya antu beane heshima. Na tukaraa kweana heshima, guti ngugi ikaendelea i nthongi ndene ya kuringa kura kuu. Tayari antu ba Nairobi bauma na ara beja uturujithania Rwiri rwa Rera? Hapana. Rwiri rwa Rera tukaringira maendeleo kura, tutiringira ndwa, tutiringira siasa cia urongo. Tutikwenda kura cia kuringana na maiga. Kuonia nkuuga ki Rwiri rwa Rera, baria tusapotete, batu muntu utu utiji uria asapotete, na Rwiri rwa Rera itukwona maendeleo. Ethirwa ruri naru i Mutuma ruuju i uni, au ki ni uu ungi. Kiria ndi ndiromba antu ba Rwiri rwa Rera, turingei siasa cia thiri na tukarenie, nontu siasa igakuruka. Inkwenda kwira antu betu, nkomango tuciringa kura. Inkwenda kwira antu betu, tukenderio ni ugua. Ibo menya bunduki ti maiga. Cio bathithia makai sana sana. Indi kura ikaringwa na ume. Ni nteto iria imeneretue anene ni MCA wa wandi iu jwe Peter Mutuma Kalembe, akiuria athuthuria bwa mpwi kugitwa nikenda kumenya wonthe uria uri nyuma ya ikarika riu ria kieba. Condemn gitendo kiu sana. Nontu muntu abatere gwitethia tujara twawe, ti gwetera ungi umite ngugine, arafu umwetera barabarene ukinda wambiria kuura, teka i njoka, kana jeka i nkoma. Kuthi gitendo gia siasa, uria mpumba kuuga, siasa iciringwe cia thiri. Mutuma uticabie nacio, kana muntu wonthe ugusapota Kalembe, uti mbunguro enacio, kana store ya kura, aria aremete acio, bukwenda nandi ubora, kenda at least bujukia chabi u burugura, bujukia kura cionthe bwita acio. No antu betu ona aja bena kura, ibapembereswa kidogo. Nkiripotera Weru TV kuma Kanthungu, Rwiri rwa Rera, gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia. Kiumia giki kiri ntangurutano cia ward, turimurika ward ijiri cia gicigo bunge.